for your house. Any rat wey dey disturb you, any rat wey dey chop money, rat wey dey chop your clothes, rat wey dey chop your document. I know why you come. I know say that rat poison wey I give you, the rat poison work well well. Na wetin make you come meet me. On the contrary, you have finally succeeded with the rats to destroy me. How? That your useless rat poison, instead of killing the rats, giving them energy to produce more babies, they went as far as eating my certificate. Can you imagine? Abeg, abeg, abeg. No, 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 no dey talk anyhow, abeg. I don't understand. Your house dey dirty. Na im make am. Yes, if you dey keep everywhere clean, sweep everywhere, my rat poison dey work. I'll go and tell Festus about it. Judy Judy onye ọgwụ oke ọlọgwụ rat poison manufacturer. Ọ bụrụ na ị chọrọ ka ọgwụ rụọ ọrụ, keep your environment clean. You go see positive result of Judy's rat poison and mixture. Ọgwụ oke. See, why do you want to leave? Dora, leave me! I want to go! Leave me alone! My brother loves you so much. What do you mean your brother loves you? Leave me! You don't have to, please. Mona Lisa, what is going on? What are you doing with your bag here? Listen, Frederick, I am tired of everything. I am tired of you emotionally blackmailing me and making me look as if I'm a bad person. Listen, you see this marriage of a thing, I am not ready, not now, not anytime soon. So we cannot be deceiving ourselves. Allow me to go, please. But can you just wait? Are you listening to yourself? So tell me, how am I going to explain this? All these years of our courtship, it's just a waste? I get it. Probably because of the misunderstanding we had, right? I am sorry. I am really sorry. Maybe I will not raise anything like marriage again to your hearing from now. Maybe later. You see what I'm talking about? You just said later, meaning you're still going to talk about it. You know what? I am done with this thing called relationship marriage. I am out of this list. Get out of this side! Let her leave. Oh, you see? Your little sister just gave you an advice, and it is best for you to heed to that your little sister's. Leave me alone! Leave me alone! You cannot do this. Leave me alone! You cannot do this, Mona Lisa. You can't. What did you say to her? I didn't say. What did you say to her that made her leave? I didn't say anything to her. But I strongly believe that she leaving is a great idea, because I don't know what you obviously do with someone you don't have a future with. There are so many good girls out there. Now she's out of your life. Go out there and pick one for yourself. Oh, this my heart, Obi mo, Obi mo, is seeking for true love, true, true love. Oh, this my heart, you, Obi mo. Which kind nonsense talk be that wey you dey talk? Because I keep you quiet, now you dey yarn anyhow. Be like say you dey mad. The rat poison wey I sell give you, if e no dey work, how e go dey help your rat dey get belle? E dey even dey do double work. E dey do the one wey e suppose do and the one wey e no suppose do. So on actual sense, you suppose find me money. Abeg, shut up. You go report, you go report. Who you wan report me to? Na Jesus? Abeg, no dey call my phone to tell me nonsense, abeg. No be you first buy rat poison from me. People dey buy am and e dey work for them. No be say you go get stubborn rat for your house, you go come dey worry the one mama rat wey full your house. Na im make you come dey worry my life. Girl, no try call me this call again o. No try call me this call. Na wetin, na me be rat wey no. It's my heart, Obi mo, Obi mo, is seeking for true love, true, true love. This my heart, you, Obi mo, is seeking for true love, true, true love. Oh, this my heart, Obi mo, Obi mo, is seeking looking for true love, true, true love. This my heart, yo, is seeking for true love, true, true love. Everything marriage, marriage, marriage. Must everything be marriage? For you to have fun and enjoy the good life, you are disturbing me. Why is he calling me? Stop calling. Ah, can this guy just rest? Heart healer, mother of my unborn children. Oh, oh, it's all I want. I'm seeking for someone I will walk side by side, always. Oge niile, like soulmate, a lover, oh, a joy giver, heart healer, mother of my unborn children. Oh, oh, it's all I want. Ooh, it's my heart. Is seeking for true love, true, true love. This my heart, yo, is seeking for true love. I don hear you, but as e take happen now, you just play me. Ah. Wait oh, madam. You mean say na Judy still dey sell the rat poison give you? Na she still sell the rat poison give you? No, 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 no wahala, no, just dey come office now. I dey office. Just dey come office. I dey wait. How far? Judith. Another complaint again. Judith. See, true true, what Judith cannot do does not exist. Imagine say person bin dey buy rat poison, if the rat chop am, the rat go kpai. But Judith own, instead of to kpai, e come dey multiply. Judith, where you dey buy your own from? Like who you be? Where? Baba, wait, no vex, make I ask one question. Na Judith dey manufacture this her poison, like, Baba, wetin dey play? Jah Jehovah, Emmanuel, you are the same. If you dey in spirit, yeah, you go understand, yeah, the voice of Jah Jehovah speaking through me. Mother Salome, onye dị nsọ, onye amụma Jah Jehovah, Emmanuel, oh. Sheri mama, sheri mama, sheri mama. Mother Salome, Big Lord, the Lord said I should tell you. He said you should tell your friend Frederick that if he goes back to his ex-girlfriend, he will die. God forbid that. My friend can die. He's my friend like a brother. What you say? Aya! You don bring my match for me. Aya! Nitagwa! Nitagwa bomboclaat! I have told you what I want to tell you now. Your friend, if your friend go back to his ex, he go die. Bomboclaat! Ah! Nitagwa! Me no understand what you say. What a bloodclaat. What you say right now? What you say right now? Say me friend will die? A big lie. No blood clot for you, Nitagwa. Ah, this woman again. This woman don come kill oga before na. Understand what she said? Bomboclaat. Bomboclaat, you devil, you agent of darkness, fire. Oga Michael, bomboclaat. That your friend, if he no give him life to Christ, leave that Mona Lisa. If he go back to him vomit, he will die. I know me name. How? You know me name. Me can't remember telling you me name. Me know. So what one? Me know your name because that Jehovah tell me your name. Bamba. My Romanus, me no understand what she say no. Him say me friend Frederick will die. It's a big lie. You know, it's a big lie. Me na bumboclaat, me say Frederick. If you go back to your vomit, if you go back to Mona Lisa, your ex-girlfriend, me, your friend bumboclaat, we die. You are my friend Frederick. Ọ ga-anwụ, ọnwụkwa ọnwụ ike. Bumboclaat, me, your friend. Gbawakwa ọsọ ndụ ya o. I know say him girlfriend left him. I know that. I'ma know. I'ma know, bumboclaat. I'ma know. I'ma know. If I left you, I'ma know. Better tell your friend if you need any help, you should call me o. You should call me. Let me tell him. Bumboclaat. Bumboclaat. I'ma know. I'ma know. I'ma know. I'ma know. Bumboclaat. I'ma know. Romanus. Romanus. Michael, I know. You are a bad man. Jehovah, Emmanuel. Who is dying and who is that woman, Uncle Michael? If you dey in spirit, you go understand the voice of Jah Jehovah speaking through me, Mother Salome, onye dị nsọ, onye amụma. But you don't. Based on my statistics, mathematics, based on my future analysis, this thing fit still play to your favor. And on how e play to your favor, everywhere go mara mma. I no understand wetin you dey talk. Now see, imagine say this Judith, you know say na you be the chairman of the whole area. Na your voice dey stand, every other one na counterfeit. Understand? Now, on how e say this Judith of a thing don go this way e go, Baba, na you go fit determine if Judith go still dey or e no go dey, if she go still stay or e no go sell. Abi you forget who you be? No, you no cap fire. You no cap fire. You dey get the point, ba? Yeah. My man, you get point there. Jah Jehovah, Emmanuel, you are the sun. If you dey in spirit, yeah, you go understand the voice of Jah Jehovah speaking through me, Mother Salome, onye dị nsọ, onye amụma Jah Jehovah, Emmanuel. Oh. Sheri mama, sheri mama, sheri mama. Mother Salome. If I play my games, Then the mugu, I be the master. Go fit intimidate me. If I play my Thank God I dumped his sorry ass. At least I now have an apartment, a car for myself, and so much money in my account. Let me call you back. Sister, sister, who are you and how may I help you? Speak, Lord, I'm hearing you. Ah, I'm hearing you. Your name is Mona. I'm hearing Mona, Mona Lisa. Mona Lisa. That's my name. Ah! Hey, I can hear Frederick. You have a boyfriend and his name is Frederick. Not my boyfriend, my ex. I've left him. Hey! Ah! Thank you, Lord. The Lord says you should run away from that boy. Oh. Then he wants to just useless your future. If you marry that boy or go back to him, you will just die prematurely. Hey. I am telling you. Ah! Ah! Hey. Thank God I even left him. And I swear I would never go back to him. Hey, thank you, prophetess. Thank you so much. Thank you. You say you have left him? I've left him. I dumped him immediately. Eh? Don't go back to him, oh. The Lord say if you go back to him, you will just die anyhow. But I can hear you. No, no, don't worry. I can hear. They say I should tell you that you meet a billionaire very soon. Hey, amen, amen. Thank you. Will wipe away your tears. Amen. He will buy you things. Eh? Amen. Amen. But before that thing will happen, you have to sow a seed, a very fat seed into my life. so that I will use it to pray for you. I will book prayer sessions for you to shake down the walls of Jericho in your life, because Jericho surround you. Prophetess, Jericho surround you. The money that I have there, I wanted to use it and buy something upstairs. Is this something abi your destiny? No, just manage this one. Is it the only money? Yeah, there's still money there. Prophetess, no problem. Yeah, are you sure there's No, there's no other money. There's no other money. No money? No. Ah! Let me pray this sacrifice. The Lord will bless you. Let me just go. No. Ah! No, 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 come back. There's no need to go now. What you want to use money for? I've already collected the money. So go home and rest. Oh, okay. Please, ma, can I have your number, please? My number? Yes, so that I can call you for prayers or counseling, anything, please. Yes. 090. Yes. 000. Okay. That's 090. Yes, I know. Then 000. Yes. Then 000. Okay. Okay, that's it. I'll call you. I'll give you a call. Thank you so much. Please bless me. Ah, thank you so much. Hey, that's how that guy would have just left my life. Shelly mama, Shelly mama, Shelly mama. Salo, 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 baby, too much. If nobody hear you, hear yourself. Salo, you too much. Everybody say, "Salo, you too much." Salo, salo. See as I just dey play them. I be better actress. See as I dey play them, they just dey accept like movie. Even me, I dey shame for them. Nothing wey person no go do for money for this life. Hey! Oh my God! Salo, You can understand Salo, you are too much. Salo, you are a fine. Speaking. I have the medicine for stubborn rat. Buy your rat poison. If rat wey dey your house dey stubborn, na only me fit kill am. I don kill more than 1 million rats since wey I start this business. Evidence choke. Buy your rat poison. Yo, yo, yo. Park here now. Bros, i nwekwa aka ọrụ? You no get wetin you dey do for a living? You no see say me I dey do work? Get park ya na, park ya na. Why you dey always You wan buy rat poison? Eh? Why you dey always dey attack? Wetin you dey stop me for, abeg? Why you dey attack? Buy your rat poison, rat poison. Listen, listen to me, listen to me. Your matter don come my table. You dey come since, so I dey buy blow. I no wan disturb you. I no wan come dey make more based on how I take dey see you. You dey hear me so? They don come complain say, man, the whole thing wey you dey sell, call am rat poison, dey cause damages for their business, for their homes. They wan protest, so na me dey hold them. Based on the kind love wey I get for you, I no wan make anything touch you. You dey hear me so? If no be say I love you, eh, if I don stop this business, or I go dey find you dey go each time wey you commit. You see that table wey dey report my matter give you, eh? Make that table scatter into pieces. Since I dey fear ordinary local champion village union chairman wey dey give you, you don dey buga, you don dey kill body like say you get who you be. Ori onye iwu boy, ori onye iwu. You think say me dey fear? I no dey fear anybody for this my life wey I come like this. I no dey fear. You see this rat poison, I don dey do am for years. If this thing na school, eh, I for don do PhD, I for don even dey teach people. The way wey I take sabi this rat poison work, eh, na to produce poison wey dey kill human being like you. Na that one I wan go learn now. Na people like you the thing go first kill. Dem dey complain say e no dey work. You no know say the rat get species? Dem fit go get species of rat wey be say if dem chop my rat poison, e go come be manure for their body. Na me cause am, or mụ bụ Chukwu na-eke oke? Na me create rat? Wetin dey give you morale? The way you dey take follow me talk, I no dey understand. Wetin dey give you that mind? Wetin? Wetin you wan do me? Okay, ma tell you. Eh. Na your last warning be this. Else what? Wetin go happen? You no go like wetin I go do. Come here, come dey tell me say if no be love. Na for under sun na im your mate take dey prophesy love for girls. You no know better restaurant wey dey dey carry girls go, reach there dey speak fune. Oh, baby, I love you. Oh, baby, I can't do without you. No be so your mates dey do? Buy am shawarma, buy am everything. Make e take dey enjoy life. Your own na to come stop me wey I dey sell my rat poison to stop my peace. Even motor sef, you no go fit buy for me. Comot for road. Buy your rat poison. Stubborn rat. Poison dey here. I don't want you. No say I don't tell you. Festus, how far now? You never reason us. How e take be? You know say she no know as e dey take be, eh? Swear. For this community, she follow the point and kill. Eh? If I point am hand, shut up. They go butcher am, microwave am, serve me. I go chop am clean mouth. Normal, normal. You dey hear me? I dey feel you, my bro. Na the order. But they don. On how this Matthias dey play, e get this talk wey dem say if you are not informed, baba, you go dey deformed. You suppose to dey keep us on update so that we go fit dey active. Suppose to dey play us the tape, how the Matthias dey play lingo. Baba, see, make I cap you in case you don forget. Na wetin prophet see, dem dey call am prophecy o. And based on that bani wey I dey say like that, baba, you no go fit use pressure chase treasure. I go lie for you? You know say I like you. You dey get the point now. You know say I like you based on say you no dey cap fire. Nothing be the thing. Man, no like you, eh. You get weight. Anywhere you see me, we stand. Na there we go stand. No get. Nothing dey happen. Nothing happen. My guy. Anyhow e be. Yeah, now. Nothing be the thing, no. Na the view we dey find. I go lie for you? See. You dey hear me? Judith, I warned you. I warned you about manufacturing your own rat poison by yourself, but you wouldn't listen. Now look at where it has landed you. Eh? Mama, the truth is there is nothing wrong. Nothing dey bad for rat poison wey I manufacture. Just that the species of rats that my customers have, they have very stubborn rats. Those rats, they no dey succumb to rat poison again. Is it my fault that they have stubborn rats in their home? Nothing do that rat poison o, nothing do am. Judith, this is lie you tell yourself. Eh? Where you are trying to minimize the cost, you are ending up losing the customers you have already made for so many years. Eh? Okay, look at it. Are you not losing them? The best things are achieved little by little, not at once. My dear, the money you were making before from the already made rat poison is better than the one you are making now without peace of mind, zero customer satisfaction. Eh? See the way ọ na-ada gị n'ọnụ, ị na-asụ oyibo. If somebody listen to you now, they might think you read economics or you read business something. Ma hapụgodi ya. Hapụ all these things. You see, for this rat poison wey I dey sell, I be professor. You fit sabi every other thing pass me o. But if ihe gbasara ọgwụ oke, rat poison. Omo. So forget that thing. Kopu o. Judith! Ma kopu. Judith! Kopu. Judith! Okay o, professor. Ngwa. Fred, have you seen it? Boy, I have been warning you about that girl and you refuse to listen. I heard she has left you. You tell me you are in love with her. You are in love with a gold digger. She has finally left you where? And I heard you've been crying. You've been sobbing like a man who just lost his wife. But I warned you. Frederick, my son, I warned you. I warned you against that girl. He said, "Cha, Mona Lisa is the right girl for you. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa." Ifugoni ya nu. Frederick, ifugoni ya nu. I heard you've been crying. You see me, you're in love. What do you know about love, Frederick? What do you know about love? Ọ fọgọ gị n'anya. Ị bịa n'idibe. Na-akụ eri akọlọ. If I play my games well, oh, Obanye libe ife. Nobody fit intimidate me if my game enter well. If I play my games well, oh, Obanye libe ife. Jah Jehovah, Emmanuel, God inside. If you dey in spirit, yeah, you go understand the voice of Jah Jehovah speaking through me. Mother Salome, onye dị nsọ, onye amụma Jah Jehovah, Emmanuel, oh. Shady mama, shady mama, shady mama. Mother Salome. Speak, Lord. Ah! Speak, speak, Father, I'm hearing you. You say what? You say? Okay, ah, madam, madam. The last child she tell you, Father said the name is what? Do you have a son that is called Frederick? Exactly. Ah! Hey! My son's name is Frederick. Ah! Your son's name is Frederick. Eh. Your son's name is Frederick. Eh. Hold this Bible. Hold the Bible for me. Hold this Bible for me. Hey! Your son's name is Frederick. Eh. He has a woman that is called Mona. Eh? Father, he say Mona Lisa. Bam. Ah! Nwa ọjọọ. Speak, Father. I can hear you. They say he just broke up with the girl. Chai. Ah! Oh, onye ozi nke nna m, iji ya. See, the Lord said I should tell you. If your son keeps crying over that girl, if he goes back to that girl, he will die. God forbid. See your son, see his grave. He will just want pee. That's what the Lord said I should say. Hey, Father, speak. No, Father, increase your voice. Aya, I'm telling you, my God, my God is an Arabanko God. My God is an Arabanko God. Ah, Father, continue. I can hear you. You say? I told you, God said if your son go back to that woman, he will die. That is it. God forbid. I've been warning that boy against that girl. Oh. Eh? Ojuju we see us him no love. But with this you have just said, woman of God, I'm going there to talk some senses into him. Love gbakwa ọkụ. Love gbukwe ya. Love thunder fire ya na love. Fire ya. Ọnụ oju ekwu love ahụ gbakwa ọkụ. Ai, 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 ai. Oh, sorry. Sorry. Hey, I did not know. I thought it was my God I was communicating with. Speak, Lord. Father, I can hear you. You say what? You say? Yeah! God say your son should go and marry a woman of God, a prophetess. A woman that God can use as his vessel. He should not marry anyhow woman, no. A woman of God. If he fails to marry that woman, he's going to die. His life will fail. He is finished. He's a finished man. Hey, hey, hey! Hey! If you dey in spirit, you go understand the voice of Jah Jehovah speaking through me. Mother Salome, onye dị nsọ, onye amụma Jah Jehovah, Emmanuel. Oh. If you don't get money, you'll be mugu. Complete mugu. I got akụ. I got akụ. The woman is sorry. Mama Oka never pay. Mama Oka never pay. Mama Oka never pay. What are you doing here? To remind you of your gross misconduct. You be lawyer, which one be to remind me of my gross misconduct? Wetin you dey do for here? You dey talk anyhow. Well, it is no longer news that Judith now sells rat food instead of rat poison. But for some obvious reasons, you have refused to sanction her to stop sales or pay the fine. I need to know why. See, let me tell you something. Carry yourself. As you be like this now, eh, carry yourself. Go your papa house. Go dey ask your papa that stupid question. You come here dey ask me question. You dey mad? As per wetin? Eh? You be judge? You wan come dey judge people? You dey ask me stupid question? Comot for here. I can see you're insane. You dey craze. Na you dey mad. Na me dey mad. Na you dey mad. I say comot for here, you dey craze. What dey work? Idiot. No touch me o. No, no touch me o. No touch. If not, eh, I go report you to the king. No touch me o. You no dey grow wings o. I don too dey leave you. I go burst you. You dey craze. I go burst you. You dey mad. You no get sense. You no get sense at all. Rubbish. I don't blame you, idiot. Na jealousy dey worry you. Fool. Leonis. Leonis. The answer. This was the exact thing the prophetess said it would happen. And it came to pass just as she has prophesied. Yes, ma. Frederick, you understand say everything get season, time to love and time to hate, time to born and time to die, time for war and time for peace. Honestly, I once thought that she was a fake prophetess. But right now, me understand her. Now I know. Brother, she told Michael that if you continue to grieve over Mona Lisa's absence or even try to bring her back in your life, that it's going to be doomed for you. We really need to contact her because I don't want to lose you. Yes, sir, you have a point to make right now. A real point you make now. See? Frederick, the prophetess, she say when you need a redemption, you should call her number. So me know say you get her number, right? Unfortunately, I don't have her number. What? What? Frederick! These are the type of number you should keep safe intact for yourself. What you do? I get the number. A real man, you see? You get the number? Yes. How? Life doesn't give everything we want. Life doesn't give us everything we want. This is the number. Something in me tell me that one day you go need the number, so I decided to keep am. Romanus, this is the very first time you act normal, like you are doing something good. And for that reason, I'm going to serve you double ration today with two fat meats. Two fat meat? Yes. Hey! Big, big ones! Hey! Small madam. Small madam, you don kill me. You don kill me. You deserve that. Bomboclaat, boy. You may leave. Hey! So what next? I'm going to call her now. Call the number. Buy your rat poison here. Buy your rat poison here. Okoma, that Champions League na bedroom gị na-eme ebe a. Ka gị na nwunye gị gwurie egwu ọnwa ka na-enyo gị na-eme ebe a. Oke ejibe gị merụ labor room na-amụ ụmụ ayara ayara. I'm here for you. The best rat poison in the world. Bye, bye, bye. Nna, ahịa taa adịgokwe ka ọ ga-adị o, today's market. Eh, bịa nne. Bring me water, pure water jụrụ ezigbo oyi na isi na-acha m ọkụ. Inye m soda ka m ṅụọ o. Ịnụgo? Soda nwụrụ anwụ. Hai. Ee, ahịa taa. Buy your rat poison, rat poison. Ehe, nne. Hey, thank you, nne. Hey. Woo! Woo! Ah! Isi ejuo m oyi. Ah! Hey. If I play my games well, oh, Rat multivitamin seller. Wetin you call me now? You heard me. I called you a rat multivitamin seller because it's not making use in this village that you're not producing useless rat poison, just like the person producing it. My problem with you be say they don collect your battery. You no get sense. You see all these hoodlums wey you dey allow to dey sleep with you, they don collect your sense finish. Because e sure me die say you no get sense. Because if you get sense, nothing go make you come where I dey after the beating, all the akpako wey I don knack you for this village. You still dey see me, you dey get mind dey come. You wan die? If you no respect yourself, you see as this dead rat dey wey I hang them, eh? I go kill you, go embalm you, you go dry. I go hang you like this. Make people dey see say you no true true get sense. Oya, comot. See, if you dare lay your hands on me again, I will report you to the Igwe that you're now producing fake rat poison. And trust me, the Igwe will stop you from selling all this rubbish. Come to think of it, I think it's on my own advantage. I need you to convince Festus to love me. Else, I'll report you to the Igwe. Come na, make I help you go convince. Come, akwụna ntị ike. Convince Festus to love you. Whether anything you do in for a living. Boy, swear you nwoke idiot. You for come na, make we plan how we go take go beg am. Knock, knock. Who is here? Bye, bye, bye. Who is here? My love, I brought food for you. So will you eat before you eat? I will devour you. I would like to devour. Hey! Where is she? You scared me. What is it? Nneka, what exactly are you scared of? I don't understand. Where are you coming from? I was going. I was. How is that really your business? I hope it is not what I am thinking, oh. I think I care about your thoughts. Look, Festus is the market union chairman, and everybody have the right to go in and out of his compound at will. Exactly. Okay? Exactly my point. It's just that they don't suspiciously sneak out of his compound. Or do they now? Nneka, they say a word is enough for the wise. Be careful, Onwa. Be very careful. Frederick, you know say you me friend like a brother. So what me I want you do right now is to accept the redemption thing the prophetess woman talk about. It's at the right time, Frederick. Me tell you that. Aya! Ah! Ah, Bongo, ah. Peace be unto this house. And unto you too. We are honored to have you here, Yes. the great prophetess of the Most High. No, call me Mother Salome. Okay, Mother Salome. Eh? Mother, follow me. Mother, follow me. Mother, are you okay? Yes. I don't see. I don't see. Come on, come on, come on. What is wrong with you? Why are you holding me? Me no want you to fall down. Look at this boy, yo. Immediately I fell down on anointing, he's holding me. Please, I don't like black people holding me when I fall down on anointing, no. Anybody that want to hold me when I fall down on anointing should be fair people. All right, all right. No problem about that. You know, today, na anointing. Did I tell you that it's you that I want to hold me? Oh, no, I'm in the spiritual realm. Don't spoil things for me. Hey! Mother Salome, all you prophesied about my ex-girlfriend came to pass exactly the way you prophesied. As a matter of fact, she packed all her belongings and left my house. Jehovah! Woo! And she must remain your ex, oh. She must remain your ex. Else, you will say goodbye to your life. God forbid, nothing would happen to my It's not by God forbid bad thing. It's your brother to do the right thing. Don't fall, don't fall, don't fall. Mother, follow me. Mother Salome, okay. Are you okay? I'm okay. You know, you told me that whenever I need redemption, I should call you. I need redemption now. Yes, sir. I really need I should tell you what will happen to you in your future. You asked me to tell you about the future. Yes. Jah Jehovah Emmanuel. Ah. Amen. Amen. You said I should tell you. Yes, please. That you will marry a woman of God. That you must marry a woman of God. Brother. Else. A woman of God? Yes, if you don't marry a woman of God, you are doomed. Frederick! Not go back to Mona Lisa. Amen. Amen. You must be very, very careful. You know, when I enter spiritual realm like this, yes, it used to sap all my power. Amen. So, there's too much sun in the spiritual realm. Ah, amen. So, thing making me get weak. Sorry. You must marry a woman of God so that you'll be safe. Amen. Amen. Frederick! Hey, help her, she's falling down. She's falling. What is your problem? Me giving you helping hand. Me no want your helping hand. Me no want your helping hand. Bumboclaat. What she said? If I want somebody to help me when I'm falling under the Holy Ghost, it's not him. I'm telling you that when I'm falling under the Holy Ghost, I don't like people that does not. But we are sorry. All right, all right, all right, all right. Me understand now. You understand now, bumboclaat your own. Mmadụ na-ada na anointing, unu na-ejide ya aka. Bumboclaat nke gị. We are sorry. Na bumboclaat, biko hapụ m aka. Ị na-enyere mmadụ aka. Me wan tell you that I don't want to help. Me wan sị gị na m achọ. What have you done? Why were you holding her? Frederick, forget about that. Forget about that. It's a plan B. No, don't tell me that. Will you shut up? Ram pam. She was falling down and instead of you to hold her. If I didn't know you better, I would have said you're avoiding me. Huh? I don't understand. How would I do that? Don't do that again. Then if I do it again, what will happen? Wetin go happen? Please don't do that again. I'm sorry. I'm sorry. I didn't do it intentionally. Please. I didn't mean to slap you. Wait, wait, shh, shh. You touch me? No, it's not like that. It's a mistake. No, no, please, I'm sorry. You get mind, put your hand for my face. A very big guy. You dey craze. Please, please. You dey craze. Please. I'm really sorry. No, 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 no. Emamola. Emamola, you touch me. Idiot! You touch me. No, like say you don't know me. Oya, chill. Calm down now. I'm photo. Please, please. Please, please, I'm sorry. I'm sorry. Please. Please, I'm begging you. No dey fear. Come on, why you stop? Ị na-alụ ọrụ ka n'ego gị, ị na-agba Champions League. What is it? Wetin happen? Wetin happen? Calm down. Wetin happen? Why you dey cry? You don red finish o. Wetin be the problem? Eh? It's nothing. It's no one. I was just walking down, then I missed a step and fell down. But I'm fine now. Na im make you too lie. See, even if you go study lie for school, you go get carry over. In fact, they go expel you because your lie too lie. Ah ah. Abeg, tell me wetin dey do you. If you no wan tell me, make I know. Tell me wetin dey do you, and I no go leave you till you tell me o. Tell me wetin happen. It's Festus. Wetin you do? He spanked my ass multiple times and I retaliated out of anger. Then he beat me up. He even pushed me on the ground. My hand o, something dey scratch me. Help me hold this thing. I wan scratch my leg. My hand dey pain me. Find way hold this one. Judith, please. Judith, please, don't go and cause more problems for me. Judith, please come back. Judith, stop. Judith, please. I don achieve many, many things. I don overachieve today. Please, I need to go home now. Please, come here. Oh, stop! I need to go home. Leave me alone. You need to go home. You never finish. Please leave me alone. I need to go home. I've been working since morning on an empty stomach. And my mother will be worried about me right now. Just let me go. Leave her. Are you dey craze? You dey mad? You dey mad? Okay, iche ịtachi. Iche ịtachi. Ọ bụ na ọ bụrụ maka Chukwu ngwere ya awụkpọ gị anya. You dey craze. Wetin dey work you? So this nonsense wey you dey do, you get mind do am reach my friend. You suppose know boundary now. It was like in Amaroka. You suppose know say all my friends na no go area. Based on who I be. You get mind meet my friend, touch her breast, and ekwu imetụ ya aka n'ike. Go protest ya, itie ya ihe, you dey craze. If you dey do all these things with these useless girls wey dey this village, no dey do am near my friends. In Ania, no try am again. Because wetin I go do you, if they tell you say na woman do am to you, you no go believe your eye. See, make I ask you, eh? Wetin be that rock of ages wey dey your back? Wey dey give you mind? Wetin dey give you mind to dey okpata yarn each time I dey with you? Wey dey worry you? They don lose nut comot from your head? You dey ment? Na me you dey follow dey talk anyhow. Wey dey worry you? Oh, love has really dealt with me. Love alọwa gị ọnụ, guy. Ori onye ewu, mụ a ihe m menwu can tell. And you. Jee saa arụ ma ọ na ị ga-efere. Go your house, idiot. Nọrọ ebe a na-apịkasị gị aka. See, apart from my friends, if I even see you with any small girl wey you dey molest for this village, oga, you go collect from my hand. You dey craze. Ana na-atụ gị egwu n'obodo ị na-eme ka eze Fero. Onye ị nwetara ịpịtọrịa ya, ịpịrị aka n'ike, ịpịa ya aka n'ala, ị na-ayị ala. Eh, ị na-ayị ala, ihe ọ na-akọ gị ọkọ, ọ na-akọ gị ọkọ, ichie ya na wall. Look, make I tell you, when I saw the kapondo laminde compare from here dorinje. The next time when you go try this nonsense, eh? Chicken wey I don hold down, you go come, liver. Say make you dey, I go drag you go inside, knock you, wetin no good, eh? You knack who? You be like say you dey craze. I resemble those small small girls wey you dey touch anyhow. You wan try me? No, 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 you wan try me? Knack who? You dey mad. You, that thing, you go socket am for electric or shock. Why? Oga shock. How could you, Deberechi? How could you? How could you send Judith to embarrass Festus the way she did? Anyway, you should be happy that his hands touched you. The same way you were happy and fulfilled having his hands touched you while you were laying on his bed. What? Nneka. Nneka, so all this while you had eyes on Festus. You are shameless. As a matter of fact, you are the most shameless woman I have ever encountered in my entire life. You disgust me. Nonsense. Idiot. Oh, my mom? Oh, okay. Hello, Mom. Good afternoon. Mom, Mom, I don't understand what you mean. I don't understand what you're saying. Mom, it's okay. I've heard you. I will think about it. All right, Mom. Thanks. Judy, Judy, onye ọgwụ oke, ọlọ. Hey! Rat poison manufacturer. Oge ahịa erugo. Ọ bụrụ na ị chọrọ ka ọgwụ rụọ ọrụ, keep your environment clean. You go see positive result. Ọ na-egbu oke pịa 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 pịa. Mixture. O nweta ọchịcha, ọ taa ya gwo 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 gwo. Ọgwụ oke special, ọgwụ oke special. By then, nobody go. Ma mechikwa gate n'azụ. If I play my games well, oh. Wetin come be this? This is to inform Judith Nwafor that henceforth she's prohibited to sell any of her product around the village and must pay a fine of 35,000 ndị oshi on or before the end of this month. If this instruction is not adhered to, it will attract consequences that wouldn't be pleasing. Signed, Union Champion, abi Chairman, abi rubbish. A na-eme m. Ị nwere oke jee university? Ị nwere oke jee Harvard? Ọchịcha ọ na-agba kpụrụkpụrụ n'ite ofe gị? If rats dey do Champions League for your kitchen, I go for you. Buy your rat poison. Buy your rat. Oya dey follow talk. Oya, 10 step forward. Attention. You wan buy rat poison? Come on, I say make you come here. Wetin you dey talk? You still dey talk. You no wan come here. My grandpapa tell me say woman dey red eye, no dey red kpekus. You wan red kpekus, red eyes. Come on, stand at ease, ngwa ngwa. Since when you wey be Mohammed no gree go to mountain, eh? Yes, sir. Make mountain go to Mohammed. Guy. Go, sir. Oya, attack. Comot this thing for you. Dey carry thing dey. Even this thing, you still stand for that. Wetin dey worry you? If I catch you again, I'm an adio one. Na only you wey be woman wey dey for this village. I go just take this thing like this. Wetin dey worry you sef? See the wear slippers dey stand o. Come on, come on. Comot everything. Comot am. That one fall. How you still like this? You no dey hear wey you. If you try am again, my abasi go collect. Who kill your papa? Hey, Kata. Ah, no go that way. No problem. Ihe m menwuzi can tell. Ịghọtago? Ihe mụ bụ Judith menwuzi n'ogbe can tell. We go know na. Hey, Jesus, eji awọ eyi ashawo egwu. Na me una scatter my market like this. Abi? No problem. Ihe m menwu can tell. Ka anyị just ka anyị, una don buy market. Una egorugo ahịa now. Una don buy rat poison be that. You don. If you see wetin play today, that mission wey we go, if you see the kind Maserati wey we play for that mission, eh? Me, I tell you say na that, see, na wetin prophet see, na im be prophecy. You see that Bani, she collect wetin no good. Imagine that small Bani wey God, wey Bros J give am kpeku, say one carry am dey play. I say I knack am down, I scatter everything wey she carry. I go lie for you. I swear, no be lie. You need to see this girl today, rolling on the floor, begging. She cried out her eyes today. Guy, boss, if you say you give us this go ahead order, take pay for that already pay. Guy, by the time we will finish with this girl, she go dey roll for floor, dey beg you, make you be her boyfriend. Guy, and by that time, your prestige go exponent. Only today, I don send una go mission, una go execute. As in, una run am according to as e take be. Confirm. Only today, only today. Huh? SS. Boss, oh. SS. Boss, na you na. Swallow. I say, Swallow. Na here una dey, abi? No, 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 no. Na me una dey play film for. Me, me, Judith. Na you come dey buga for. Because unto say I dey market, I lose guard. You dey mad? Ah! Who again wan collect? Ah! The way wey take be me now, I dey vex. I dey vex. I dey vex. Who wan collect? Make the person collect. Ọ bụrụ na na-atụ gị egwu. Ọ bụrụ na na-atụkwa gị egwu. So, Kevin Agassi. Ọ bụrụ na na-atụ gị egwu. Ọ bụrụ na na-atụ gị egwu. Ya nso, ka ife imenwu, ihe mmenwu can tell. Your man dey ground. Ka ife imenwu. Ah, Michael, I am really confused. As a matter of fact, I have never been this confused all my life. Tell me, wagwan. About what the prophetess said. You get? Frederick, chill, man. You my friend like a brother. There is nothing to be confused about. You understand? I thought you even believed the prophecy before me. What change do you talk about, boy? Michael, a lot of things are happening at the same time. My mother is pressuring me at this end, and my kid sister Dora is pressuring me at the other side. Man, I don't know what to do. Boy, cool, cool, cool down. Cool down, man. What is there to be confused about? To be pressured about? Everything the prophetess woman said was true. So me totally believe her now. What you need to do right about now, you need to have an open mind so that the plans of Jah Rastafari will manifest in your life, man. What you say? Cool down. Everything in my look nice. Abi? Yes, man. Thanks. Thank you. Your brother. Your brother, my guy. All right. Me believe you. Me believe you. Nne, this is really a good development though. Finally, someone has put that village tyrant in his place. A woman for that matter. I used to be angry with Judith before now because of the fake rat poison she sold to me. But now, I'm no more angry with her. She's now my favorite and she has proven to be fearless and courageous. Exactly, my sister. You see that, what is his name? That Festus of a guy. That guy completely turned me into his slave. Because he can now. And my poor mother couldn't do anything about it. My sister, that tyrant with his black face, the three of them, I am no more scared of them. They should come. I will tell them that we have Judith. Isigini, what did you just say? Scared? Me, Sandra, scared? See, let me tell you, you see that useless overgrown baby, I can never be scared of him. The next time he stops me on the way in this village, I'll just go and call our savior, do this for him. My dear lady, don't mind them. Three set of useless people. Very useless. They are shameless. Chai. Castel. Since you don finish us finally for this village. No wonder. You no go allow this one slide. Lie, lie, guy. Tongues don dey wag. I hear wetin Sandra and Vera dey talk about you. They say finally a girl don give you seat to sit down. You wey be village tyrant wey no dey hear word. Say na woman, a woman wey dey kukere, wey dey bend down kukere like this, don give you seat make you sit down. See, you don, na you I dey look. That bunny get the inner chester, the inner potato to keep my head pan like this. If I tell you how many rubbers I don carry to keep my head pan like this, you no go comprehend because no be you carry the cross. But you know wetin I wan tell you? If you no gree put your mind, if you no gree put your hand, no gree stop me, I go use my handicap run this matter here as myself because na me the thing dey affect. If that Bani get mind, my grandfather tell me say woman dey rake make push, she dey rake make push, rake eye. But she get mind keep me in this position. Papa, you forget, na me be Anayo. If you enter street, dem call me Viper. Na me be the only viper wey be say I no fit lose my temper for small pikin wey still dey wear diapers. But on how she don cross my temper, my abasi, she go drink wetin pass snipers. I go lie for you. Baba, talk before I go lose guard o. Oh, shake body o. You gats shake body. As the matter dey ground like this, me I no like am. Before these girls, they go use your name clean ground for this village, and you no go like am. You know wetin that one go mean? All of us, three of us, like the three wise men, we go lose respect for this village. And you as a person, you junior chairman chief position, you go lose am. Nobody go respect us again for this village. And you know that respect na wetin we hold for this village. If that one go, we don go be that. We gats do something. Wetin happen? Wetin happen? Na so una dey do? Oh, una don add armed robbery for wetin una dey do. You go just enter person house, gbam. You no dey knock, you no dey even inform me say you dey come. Una dey calm down o. I take God beg una, make una dey take am easy abeg. If no be say I know una, for call police o. Because na barge you barge into my house. So you don get mind? You get mind? With this your hands, break my guy head. You break my boy head. Unto which level? No, unto which, I no understand. You don dey do too much for this community. I dey leave you. I go set compass, you jump, pass, I go leave you. Because of one thing. You see that thing wey dem dey call love? You see that thing wey, I no be the love o. But I tell you say, e get something wey dey special about this Mgbeke wey dey here. Because say I love you, I wan dey with you. You dey do anyhow, I dey leave you. But this time around, you find wetin you go do. Na my boy head you go break. As I come here today, I go beat you. Na im be say e don happen o. E don happen o. E don happen o. Person go collect wototo in a wotoporious way o. As I dey like this, I no go dey make you come my papa house come chance me. I no go fit take am. Even if you go beat me today, person go collect blood. Blood go flow for this compound. Me no be small meat wey dem dey chop anyhow o. Na me, wetin I talk na wetin I talk. Wetin I talk na wetin I talk. Eh, eh, eh. Bia, bia, bia. Judith, wetin you dey talk? Kevin Akon. Abeg, shut up. Who call you? I pass my neighbor generator. You na switching money. Who call you for this thing? I dey ask you question. People dey talk. People wey matter dey talk. You sef put mouth. Na you give this girl this hand o. Just dey carry talk, dey talk to us anyhow for this village. Na me you dey follow the okpataya? Oga, shebi you say you be odogwu? Hmm? Shebi you say you get strength, everybody dey fear you. I wan challenge you. Next 2 days, make we meet for village square. Make we just, even if no be square, just full color anywhere. Make me and you fight. Now I know say you dey craze. Make we fight man to woman. If you win, then everybody go know say na you be odogwu. If you win me, I go carry shame. But if I win you, you go carry shame. After that fight, then we go know who dey suppose to dey respect for this village. You dey game? Shut up, make you talk. You dey game, guy? Hey! Wait o. Woman wey dey bend down, peace, dey challenge me for a fight. Me, Festus, a very big guy. You dey challenge me for a fight? Laugh, laugh. Nigga, I go take the challenge. Eh. First of all, you go need write your obituary. Yourself, as in, na you go write am. Go point hand wey dey go bury you. You go comot blood for mouth. Oya, we go meet for there now. Make I clear you matter now. Now I know say you dey craze. You dey mad. Full time. E be like say this rat poison wey you dey sell, e don dey damage your brain, ba? You no dey reason well. You look very big boy like this. You no fear, come dey challenge am. Abeg, shut up. Na by height? If you be child of God, you suppose don read for Bible about Goliath and David. Who big pass, who small pass, who win? Ị na-akpa ụzọ ewu si efu. Use your hand write your obituary. I go take am. Dey go first, you dey go. You no join for the thing. No, when dem do one plus one minus, you na for minus, na there you fall in. You no follow for the equation. I think say, well, I, Jesus, if no be say I tear eye, na carry you, you woman in a notorious friend. Don't worry, 2 days time, it's not by size, it's not by size. It is not by gender, oh, but by tactics, says me. Afternoon, my son. How are you? I'm fine. But I would have been better if only you would tell me now that you've thought about our last discussion and you've agreed to what I told you. Huh? Because, are you serious? Hey, Kita Kibia. Now you're speaking the language I want you to be speaking. Eh? Don't worry. First thing tomorrow morning, you will see me and the girl. Hmm? Thank you very much. Meanwhile, how is Dora, my daughter? Oh, thank you. Thank you. Thank you for listening to your mother for once. Thank you, nwa m. Ngwanu. Echi o. Ehe. Ha. My condolence. God forbid. Is that greetings or what? Did I tell you that I lost any member of my family? Why are you expressing your condolence to me? Because you soon lose your granddaughter. How can she agree to go on a fight contest with the almighty Festus? Nne, biko, I don't understand. What are you talking about? When the times come, you will. If you don't want to cry while she is lowered 6 feet the ground, you will call her to order and tell her to stop this madness. A word is enough for the wise. Nne. Almighty Festus. Judith! Judith, oh! Mama. Judith, why have you chosen to kill me before my time? Tell me. O nwe ihe ọjọọ m mere gị? Mama, wetin you dey talk? Don't even claim as if you don't know what I'm talking about. Judith, how could you? Eh? How could you buy the idea of going into a fight with a man? Not just a man. Tyrant Festus. What are you trying to prove? What are you trying to prove in this village? Huh? Mama, calm down. Na wetin make you dey shout like this? That Festus guy don too do, he don too buga, he dey do like demigod. And everybody for this village dey fear am. He dey keep body based on say him be this, him be that. Na him make I wan do this competition with am. Because by the time wey I win am, oh, isi a ga-epegodo ezigbo mpe. Him go calm down. And the whole village go dey at peace. By the time you win who? Hey! So, you want to use yourself as a sacrificial lamb for entire village? My daughter, let me tell you, biko nwa m, your parents died the same day, left you and I. And you are all that your parents have. So, why are you trying to do this? I will use my life to replace yours, what am I living for? If I lose you, what am I living for? What am I doing in this whole world? Mama, butu now, calm down. Never reach like this. I no tell you say I dey die. I say I go win the fight. Just calm down, you go. With what? My daughter, biko. You are the only family I have. Please don't do this to me. Don't do this to me. Please don't do this to me. Mama, you are home now. Why did you do like this? Don't do this to me, biko. Don't go. Sorry now. Sorry. Judith, my friend, in as much as I would love to see Festus defeated and brought down on his knees, your safety also matters to me a lot. Eh? Wait though. Who even gave you this kind of idea? What even prompted you to think of such an insane thing? Eh? See, the truth be say, I be don dey reason that thing. I be don dey think am, but my sister, no go work. I got to do what I got to do. Eh? If I don chicken out now, they go know say I dey fear. This one wey dey do me na small, they go wan do me more. No, I got to stand fight for my right o, girl. You no know say you no need to show people say you dey fear. Yes na, fear na bastard na. Me no fit fear now. So I got to face it o, we go jigger am o. Ha. No. Judith, you no go jigger am o. This is not the time to put ego first. What are you saying? Festus is a man. I'm a woman. Okay, just. You yourself no dey shame to belittle your gender. I am not belittling. You put am just, just. Himself na just a man. Can he be a woman? No. Can I be a man? No. Na the same thing. Make him respect me, make I respect am. Onye obi na-eri onugbu afọrọ afọ. Kwa ikwere onwe gị ugwu. Judith, please. Festus is strong. He's huge. No problem. I go try my best. No. I go go fight the fight. See, make I even tell you something. Advice. The way wey you don dey do like say you dey fight me, I no dey appreciate am. Una go just dey give person advice. Na una go just dey talk wetin una no know. If you wan advise me, you gats to calm down. And make I remind you, advice bụ onye chọ. When you don advise me finish, if I like, I go take am. If I no like, I go leave am. No be by force. Judy, this one is by force because I won't let you. I am telling you, you will not do it. I won't let you do it. My guardian angel. Do you even know you can die on the process? My guide. Oh, do you know you can die on the process? Him too can die on the process. No be the same fight. Ofu onye na-anụ ọgụ. Him too can die on the process. How can he die when he's a man? How can I die when I'm a woman? Ihe eji abụ nwaanyị erike. Ọ dị ka ị na-apụ ala. I am even ashamed. You dey talk down on your gender. Fight contest might turn around to be a blessing in disguise for me, because I believe that Judith would be killed in that contest. And when that finally happens, Festus wouldn't have any choice than to accept me as his woman. I will certainly be the only woman that will be all around his face. I'm loving this. I brought the prophetess I talked to you about, Fugonian, strong woman of God. Mother Salome. You both know each other? Yes, so by the grace of God, we know each other. Yes. You know, my God is not a man that he should lie. There are plenty prophecies I gave to him that came to pass the way I said it. Ask him exactly the way I said it. Ay, ay, ay. Strong woman of God. You know, she was the one who revealed everything concerning that your Ogbanje ex-girlfriend. I told you, she was the one. She was one that also gave me that revelation that God has ordained a very strong woman of God for you to get married to. My dear, little did I know she was the one the Holy Spirit was talking about. Ifugo ya, ka Chukwu si alụ ọlụ. Wow. Live and direct. Wow. What a coincidence. Okay, Mother Salome, can you just come in? Welcome, Mommy. Good afternoon. Ah, Dora. Yes, ma'am. My small baby. Ah, you're looking so nice. Thank you, Mommy. Your brother is really taking good care of you. Yes, welcome, Mommy. I'm doing my best. I'm doing my best. Did you people cook? Yes, we did. The food is ready. Let's get. Just come in. Come in. Let us. I know, no. Wait, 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 let me bless you. See what I'm talking about. Let me bless the door first. Eh? You go understand the voice of